27 Junni horo khoroksa bukhukjuk koktuma thumnai Sushila Debbormani Komolpur bukhastini Shale ma develop by khobjak Modusora Kamini nogo Shaboba tani bagaiba bini nogo horo Choprobnani phayo iba bini malkhungrokno soknani phayo hinai silchamung tubumani o bukhukjuk khoroksa amti koktuma thumnai iba hoda dofani samung tangnai ninogo amtike horo choprobnani phayo tei malkhungrok soknani phayo hinai koktuma manai tini pasalo o bukhukjuk Sushila Debborma koktuma thumnani nogo thangri sogoika 46 tei 47 ti pramothani adongrok tei bobai kok saka tei o patimungrok bahagi wngkha saimannani chaitoka tini 46 tei 47 ti pramothani adongrok tini aro tongbaikha Dolai Junal ni chairman Premlal Molsom tei Ambasa Sub-Junal chairman iba 47 ti pramothani block committee ni achuk phangyakchu takuk pusarai riang akon songno khoboi 46 ti pramotha block committee ni achuk phang Gupto Narayan tei district vice president Norendra Chandra Debborma akon song haidi jeng tabuk ong mamli rongno kisa naine leyano media tapukno chung tini Ambasa 47 tai 46 surmani yang sini 26 o je 46 ni by election adino result audungkha omani pore 27 June horo chini bukhuk media suchilani nogo kisa BJP ni gunda bahini rok bono akromon khainani chesta khaika aboni bagai chung khanawoi belai kheno kha dukhu nangkha jora maya ngai tini chung 47 Ambasa block vice president totha Ambasa subjun ni chairman Bromgonang Khusrai Riang tei 46 ni block president Bromgonang sini Gupto Narayan tei district ni vice president Bromgonang sini Noren Sar tai oro phaimanjak phaika sini Tipramothani Tangkrak sini taku okratongo Don Chandra Debborma awun bagene chung o bisoyno aham kaisinani bagai chung boni nogo phaijak tini chung bo belai kheno kha khamo karon chung sanen muchungo BJP gunda bahini rokno chung pohornani muchungo sontras khaiye kuno somoy buto keplai ongi media khoroksa fourth pillar borok Tipramothani bo focus khainai BJP ni bo khainai CPM ni bo khainai protiktik je party ni jotono focus khainai phia chini orop sungnani muchungo tangai chini bukhuk Susiliano bono akromon khainani chesta khaiba boni gari sokjak khamu main broni uddesho boni gari no soknani bagai borok phaijak boni nokno soknani phaijak abono chung sanai chung Tipramothani 47 tai 46 ni ngai chung BJP takuk bukhuk rono ang chungkok kechanani muchungo abahai sontras taklaidi judino asuk sontras kai kangkai abo belai kheno chayang nai chungbo asugoi tonglak aboni mukobela khainani chungbo siwo an bagai chung sanai sara Tripura o jotto chini takuk BJP khainai rono ang abono peacefully babe chung tonglainai tongkachang tonglainai abono ani kecarmung tongnai abo imo simibiya tabuk chung lam ri tongo nini chini Sonjit Debborma bujakha nini Motilal Mia bujakha ebre nini Rangguna Parau chini riang rok bujakha ebre nini Sania Parau riang rok bujakha gobangma oroi poroi ong tongkha chini borok karon jate abahai violation create taklaithon din jotoni soman krei amo Boisak Purni phayo norongni sarkar tongo chung respect khayo je gণতন্ত্র je raidano abono use khayai norok tongkachang tongnani chesta khaidi chungbo chini dolrokno jesuk mansa tongkachang tongnani bagai chung kokkacharo chung o ha Tripura jotto ha o Tripura hani besaro chung tongkachang tongnani bagai chung abo chini advice tongo judino chini sakao abahai kirima chingcha
patimung judi kalai tong hangkai abo tipra mata kuno somai asuk tong lak abon ani kok kecarmu tai cini buku media serang catini Susila Debormano bo abona acung kok kecaro bo nung takiri di nini media ni samung media kaitong di kuno kisu nini sakawa abahai copromung ba etek abahai rok judi kainani nung awabaha si gangkai jungno phone maddome jugujugong di jamansa nini pase jungtongo nung takiri di jungtongo abono nini thani sini kok kecarmu tei boni nukhungo bo boro rono chung kok kecari saikalang nai takiri di nerok tong kesang tong di judi kuno kisu nerok ni sakawo akromon judi mangkai tipra motha abo kuno somoy acugui tonglak abono cini kok kecarmu